بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. عن أبي سعيد الخدري, Дела реза хила цунна, дийцина хьадисехь, деха хьадис ду иза. Цу хьадисехь чаккхенгахь аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, муъмин наха оцу сират тӀай тӀехула а дехьа а бовла, оцу жоьжахатех шаьш кӀелхьарбовла, шаьш ялсамани чу бахийтинчул тӀаьхьа, АллахӀе эр ду цара: «ХӀай тхан Дела, дуьнен чохь тхоьца ламазаш а деш, марханаш а кхобуш тхан вежарий ма бара, хӀокху чохь тхуна кара ма ца го уьш, кара ма ца бо тхуна», аьлла. ТӀе АллахӀ субхьанаху ва таӀала жоьжахати чу а хьовсий, шайна мел вуьйзург араваккха цу чуьра эр ду аьлла. ТӀаккха оцу муъмин наха и шайн вежарий, бусулба вежарий, лаха а лехна цу жоьжахати чуьра, уьш шайна карабеш а берш цу чуьра инзаре дукха халкъ арадоккхур ду цара аьлла. И хьадис дийцина волу Ӏелам саг шен межлисехь шен тӀуллабашка, шен мутаӀеламашка и дуьйцуш, аьлла цо дуй хьуна, бӀаьргах хи а даьлла: «Нагахь санна, хӀай сан вежарий, нагахь санна ша шуна ялсамани чохь кара ца вахь, ша АллахӀе деха а дехий, жоьжахати чохь лахалаш ша», аьлла цо. Оццул чӀогӀа ду ислам динехь вежаралла. И кхузахь дуьйцуш долу вежаралла цӀийца долу вежаралла а дац, тайпанца долу я къомаца дерг а дац кхузахь дуьйцуш дерг. Кхузахь дуьйцуш долу вежаралла динца долу вежаралла ду. Оццул деза ду иза АллахӀан гергахь, субхьанаху ва таӀала. Оццул деза ду иза, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шеца ийман диллина лоруш а вац, шен вешина, шен бусулба вешина шена дезарг и дезаш вацахь. Бухари, кхечу хьадисашкахь и вайна хаа ма хаьара. ТӀаккха тахана вайна ала лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, оццул деза хӀума Ӏадда а дитина, оццул деза хӀума Ӏадда а дитина, хӀай бусулба вайнехан вежарий, дуьне АллахӀ Дала кхечу хьадисехь пайхамар саллаллаху билгал ма-даккхара, АллахӀ Дала неӀалт кхайкхийна долу дуьне, хӀара дуьне, цу чохь мел долу хӀума АллахӀа неӀалт кхайкхийна ма ду. Дела хьехор доцург а, Дела реза волу хӀума доцург а, Ӏелам нах, Ӏилма Ӏамош болу нах боцург аьлла хьадис хилча. Кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилча, хӀара дуьне АллахӀан гергахь чуьрк тӀема мех делахьара, ша керста сагиг хин къурд бойтур ма бацара, аьлла хилча, оццул а АллахӀан хеташ доцуш долу хӀуманах муха хуьйцур ду латта Дала неӀалт кхайкхийна долу хӀума? Тахана оццул деза вежараллах, оццул АллахӀ субхьанаху ва таӀала сий дина долу, оцу нехан шен вежарий безар бахьана долуш, оццул долуш долу хӀума Дала неӀалт кхайкхийна, и мел доккха делахь а, муха хуьйцур ду? Тахана, валлахӀи, цхьана бусулба вешин мех ма дац дуй хьуна, хӀара ша долу дуьне цхьана вех латта ас дуьйцур дац, цхьа кусок латта километрашкахь хуьлу иза, 100 километрашкахь хуьлу иза. ТӀехулаьнний тӀе иза вай керахь доцуш долу. Тахана вайгара хьа а даьккхина лаьтташ долу и латта, вай керахь цунна и дӀататта, и доза, я схьататта керахь доцуш долу, валлахӀи, цхьана бусулба вешин мех ма дац иза. Ткъа тахана дехьа, сехьа вай цхьа вежарий ду, вай вовше довзуш, вайн юккъехь тахана диканаш бийца, хьо кхача ца валлал, дехьа агӀо, сехьа агӀо дика, вуно дика вежарий бу, гергарлонаш ду, массо а хӀума а ду. И ша долу хӀума дӀа а теттина, Дала неӀалт кхайкхийна долу, АллахӀан чуьрк тӀема мех ца хеташ долу хӀуманна бахьана долуша, и ша дерг дуьйна дӀа муха тоттур ду, и доха муха дийр ду? ХӀан-хӀа, ас и ца дохадо баьхча а нийса харц ду иза, хӀунда аьлча ахь мел олуш долу цхьа дош оцу шайтӀано кхин а хаза дой, доккха а дой, я фитан а дой, тахана вовше дукха а безаш болу вежаршна юккъе мекхалло а йолуша, и барт эгӀочу тӀе даьлла ду яра. Цундела кхайкхам бу сан вежарий, дагадаийта шуна, валлахӀи, вовше къемат дийнахь вежаралла бен кхочур дац шуна, валлахӀи, латта кхочур дац шуна, латта барам цайни дустур дац шуна АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай ийманаш а, вай Ӏамалш а. Вай вовше дукха дезар Ӏибадат ду шуна, вай АллахӀан вовше дукха дезар цайни герга доьдуш ду шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа саг бусулба дине ваийтархьама ма дукха хӀума луш хилла-кх цунна, и мушрик волушехь. Тахана вежаралла бахьана долуш вовше и хӀума Ӏад хӀунда ца дуьту вай? Кхана Ӏуьйранна вай цхьа йиш хилла, кхин хан хилла, хаза шариӀат цайни, хаза, Дала ма-боххара: «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول». Нагахь санна шуна юккъе цхьа къовсам белахь, АллахӀига, цуьнан элчанга дилла аьлла хилча, кхана Ӏуьйранна охьа а ховшийна и вай дилла йиш хилча, и къасто хаза, и къасто йиш хилча, тахана дуй хьуна и бахьана долуш вовшийн мостагӀалла муха долур ду чу? Ас ца боху ша верг иштта ву, делахь а, и дукха хьолехь, и вай вовшийн диканиг ала а олуш, дикане кхайкха а кхойкхуш, и сацо ца гӀоьртича, и дӀагӀур долуш хӀума ду иза, и гена дер долуш хӀума ду иза. Цундела кхайкхам бу сан вежарий, совцуьйтийша вай. Вай дуй хьуна АллахӀ вайна реза волуш долу хӀума дийцийтийша вайга. АллахӀа вай бусулба вежарий хилар, цунна реза ву вайна. Вай дуьне вовшийн латта къийсарна реза вац вайна АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха хир бу шуна дехьа агӀо, сехьа агӀор, питан, кха вон мел дерг олуш берш а, и фитан галдоккхуш берш а хир бу шуна. ДукхагӀберг хила а мега шуна, дукхагӀберш, хӀунда аьлча муьлхха къоман юккъехь а АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен аятехь билгал ма-даккхара: «ولا يؤمن أكثرهم إلا وهم مشركون». ДукхагӀберш царех Делаца накъост ца веш, Делаца нийса тешаш ма бац, дукхагӀберш. Цундела дукхагӀа болу нах даима дукха хьолехь харцонна тӀехь хуьлуш бу шуна. Цундела дукха болу наха дуьйцуш долу хӀуманах Ӏеха а лой, вежаралла догӀа ма дайтийша вайга. Оцу тӀехь кхайкхам бу сан, АллахӀ Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀехь барт цхьаъ бойла вай. АллахӀ Дала вовшийн дукха дезаш долу вежаршах къематдийнахь цхьаьна иштта гӀиттадойла вай, вовшийн шафаӀат динчарех дойла вай. АллахӀ субхьанаху ва таӀала ялсамани чохь вовшийн дуй хьуна яххьаш гуш, вовшийн дуьхь-дуьхьал кхаьчча хаза а хеташ долчарех, и ялсамани цхьаьна йоькъун йолчарех дойла вай, хӀара Дала неӀалт кхайкхийна долу дуьне доькъуш къийсинчарех ма дойла вай. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.